GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Ja, tassa Inussivimmi assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Grønlandsbanken GM 2018-imi malinnaanitsinni tullinnguuttumik malinnaassaagut, tassalu angutini unamminerput SAK Sisimiuninngaanniit unammissavaat Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Tassa uani unamminermi immikkut pingaaruteqarpallaanngilaq imatut paasillugu Norsaq HC bronzeniunissaq qulakkeereerpaat. Taamaakkaluartoq Norsaq HC-mi arsartut ilaat ilaanngitsuussaaq unamminerit sinnerini, tassalu ippassaq ajoqusertoq Inuujuk Ostermann Søholm oqaloqatigiinni oqarpoq seeqquni peqqutigalugu unammisaqattaarnerni peqataaqqissinnaajunnaarpoq. Uggornarpoq. Uggornarpoq. Pan Am nunarsuarmi pissartanngorniunnermut anguniunnissaq qanillisoq. Aappara taamatut uanga ajoquserneq. Tusaasinnaajunnaaqaakku Malik soorpinerpoq, kisianni tassa Inuujuk Ostermann Søholm oqarpoq aasaru pisussaq Pan Am 2018 maani ingerlanneqartussamut neriuttoq piareersimasinnaassalluni. Norsaq HC periarfissarsiorpoq iluatsillugulu nummer 2. Tassaavoq Aqqalu Brandt uani unamminermi isertinneqartoq siulleq isertippaa. Norsaq HC-mi aqutsisartut ingammik Inuujuk paasinarsissaaq aamma oqaaseqassanersoq uani unamminermi. Soorunami arlaatigut maqaasinassooq. Ataqatigiissaarisuugami unamminermi. Suli nipaqanngittuarsinnarpunga. Tassa ajoraluartumik teknikkikkut ajoquteqarunarpugut. Malik Frederiksen issiaqatiga tusaasinnaannginnakku aammalu imminut tusaasinnaanngilaq. Ajunngilarooq aallakaatitsinertini tusaaneqarsinnaavoq Malik. Aatsaannguaq Inuuteq Dahl isertitseriaraluarpoq målimiittullu. Nummer 25, Inuk Josefsen. Annaappaa. Norsaq HC periarfissarsiorpoq, Aqqalu Brandt. Qummut pisseriarluni iserteriakkani iluatsinngitsooraa, kisianni SAK-kkut assersuisuisa attoramikku isuaninngaanniit aallarteqqissavaat Norsaq HC. Periarfissarsiornermini assut paarlakaannerit Norsarmiut atortorujussuuaat. Suu. Eqqissillutik periarfissanik ujarlertarput. Tassani SAK-mut assersuinermi ilungersortitsipput. David Brandt. Iluatseqatarlugu isertippaa. Norsaq HC marlunnik isertitaqalerpoq. SAK suli isertitaqarani minutsit pingasut unamminermi ingerlareerput. Assersuisua saavaniittoq. Akornerliornerani unikaallannerat iluatsillugu saneqquppaa. Finn Lynge Frederiksen arlaannik aallartitsiniarluni ussersorpoq. Store Kryds. Store Krydsimik taasarpaat. Soorluuna Tuilu. Nummer 6, Norsaq HC-minngaanneersup. Taamaakkaluartoq isikkoqartoqanngilaq. Sukkasuumillu saassussineranni Norsaq HC pingasoraarpoq. Malik Davidsen. Soorluuna tusaasinnaalertunga imminut. Uattaaq tusaalerpakkit. SAK-kormiut periarfissarsiornertik ajornartorsiutigilaarpaat Norsakkut aalassareqalutik assersuut. Suu, taamaakkaluartoq Finn Lynge Frederiksen iluatsitsivoq SAK ataaseqartillugu. Soorluuna aamma mianersoqqussummik nittaaviginnittoqarsimasinnaagaluarpoq saniaqqutsereerluni tigumminiinnaramiuk. Inuujummut taarsiullugu nummer 4 Norsaq HC-mi David Brandt. Qeqqaniitinneqarpoq, taanna pissanganarpoq unamminermi qanoq issanersoq. Suu, ippassaq aamma takutitsilluartorujussuugami. Taanna aamma pissusissamisoorpoq. Lars Møller. Periarfissarsiulerput, nikeraapput Norsaq HC arsartui. Ajunngilluinnartumik. Tacklerneqarpoq nummer 13 SAK-mi. Gert Johansen. SAK-mi målimiittartoq Ilannguaq massakkut qasuersaartinneqarpoq. Isersimatinneqarlunilu nummer 1, Paul Andersen Kvania. Finn Lynge Frederiksen aappassaa taakani saamiata tungaani backivinngillu akornatigut pulariarluni isertitsivoq SAK marloraartillugu. Taanna aappassaa taamaaliorpoq. Aap, baanip silissusaa atorluarlugu taama oqarsinnaagaanni. Qeqqa matoqqapajaarami, taamaasilluni iluatsippaa tulleriinni. SAK periarfissarsiorniarluni aallartitseqqissaaq. Maannamut SAK suli pointeqanngilaq. Suaninngaanniit SAK iluatsippaat nummer 6 isertitsinerani. Marius Fleischer. Tassaavorlu SAK-ni Marius Fleischer. Uani unamminermi isertitami siulleq. Norsaq HC periarfissarsiulerpoq, unammisut naligeeqqapput tamarmik pingasoraaqqallutik. David Brandt, atleqittaariarluni periarfissarsiortoq iluatsinngitsooraa. Assut nikeriallaqqippoq. Assut. Pissangaatsiaraluarlunilu. Una mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaagunaraluarpoq tunuaniit taamatut tigummimmagu. Torrallaavillu isuani sunniukkaluarpaa kisianni målimiittoq Paul Anders Kvania torrallaallugu aamma annallimiuk. Lars Møller, Norsaq HC-minngaanniit sukkasuumik saassusseriarluni isertippaa. Norsaq HC sisamaraarpoq. Norsaq HC saassussinermi arsartunut marlunut paarlaasarpoq. Tassa Kuutak taavalu Abel Frederiksen taakku anisarput. David Brandtilu, aappaa Aqqalu. Aqqalu taakku isertarput. Aatsaannguaq takuarput, Finni periarfissarsigaluarpoq, suli anginerusinnaagaluarpoq, sukkasuumik saassussipallassinnaagaanni soorlu una aamma periarfissaqassasoq taanna. Aatsaannguarlu SAK sisamaraartillugu isertitsivoq Gert Johansen, SAK-ni nummer 13. Unammineq suli naligiiffiuvoq. Norsaq HC-minngaanniit nummer 7, Simon Thorleifsen, periarfissarsiortoq tigummineqarami. 3 meter atorneqarpoq, oqaatsitigullu mianersoqquneqarput SAK. Oj, torrallaavippoq. Simon Thorleifsen, timernaatinngaanniit. Tupaallannalaartumik tunineqarnera kingorna. Sakkortulaannguamik tunniuppaa. Suu. SAK isumaqatigiippasipput. Qeqqaniittoq Finn Lynge Frederiksen. Ilani aquppai. Arsaq sapaginngajappaat, kisianni suli tigummineqarpoq. Nick Andreasen periarfissarsiortoq. Alluarpallaarpoq kisianni aamma tassa tigummineqarami, taamaattumik 3 meter. Aap, saneqqutseriarluni tunuaniit tigumminiinnaramiuk. Abel Frederiksen mianersoqqussummik taavigineqarpoq. Abeli illersuinermi tamaviaartarpoq. Suu. Assut iluaqutaasarpoq. Ajugaarusussusermik peqarpoq. Ilaannikkut akisunaalaarsinnaasarpaa kisianni ajunngilaq. Norsaq HC periarfissarsiussaaq David Brandt. Aqqalu. Aqqalu Brandt. Norsaq HC aappassaa isertitsivoq. Isertitsinerani nummer 11 SAK-miittoq Lasse Christiansen qanitsuaraagaluarpaa attorsinnaagunaraluarlugu kisianni arsaq asseriaannarpaa inuttaa pivallaarnagu. Norsaq HC periarfissaq annertooq. Takkukkaluarpoq. Kuutak Olsen, arsaq tigungajaavikkaa avammut anisikkamiuk, SAK maannakkut eqqissilluni saassussinialerpoq. Finn Lynge Frederiksenip ilani ussersorfigivai, arlaatigut iliuuseqarnialerput. Maliup makkua systemit taaguutaat nalunnginnerugunarpai. Tassa kisianni kalaallisut naluakka. Tamakku kalaallisut ateqartinneqartorsuunanngillat. Suu. Torrallaavillugu Inuuteq Dahl isertitseriartuusaariarluni. Isertitsivoq. Inuuteq Silassen Dahl. SAK tallimaqartillugu. Tassa ajunngilaq taaguutaanik taasaraluarukkit taakku systemit. Aap. Unammisut siulliit Norsaq SAK arnani aamma taamatut aallartipput naligiillutik. Suu. Neriuppunga ukua naligiiginnassasut unammineq tamaat. Aamma ilimanarpoq. Una eqqarsaatiginerullugu Norsaq HC-mi arsarluartartut ilaata massakkut peqataannginnamik. Assorarpallaalaarunaraluarpoq Finn Lynge Frederiksen. Isuaniit isuanut. Arsuutersaartoq. Inuuteq Silassen Dahl, peqaja. Naamik. Tassa isersimavoq nummer 8 SAK-uni, tassaavoq Hans Ole Kleist. Iluatsingajakkaluarpaa Finnip isertissimasuuniuk, qallunaat taasagaat anden bølge. Forsvar utereeraluartut kisianni arsaq sukkasuumik ingerlatiinnarlugu. Tassa taanna sukkasuumik saassussinermi første bølge taasartagaat taava iluatsinngikkaanni suli aamma nangeqqillugu misileeqqillutik anden bølgemik taasarpaat iluatsinngikkaannilu aallaqqaataanertariaqartarlutik. Oi, tuane pinngitsoornani minutsinik marlunnik naleqartussaagaluarpoq. Kisianni tassa sungaartumik nittaavigineqarpoq. Norsaq HC-mi nummer 6, Ole Jakobsen. Marat Vaselin mianersoqqussutaannaaneranut takussutissaasinnaavoq dommerit linjamik taasartagaat. Unamminerup qanoq sakkortutigisumik ingerlanneqarsinnaanera inissikkaa. Taava eqqarsaatigisariaqassooq unamminerup sinnerani pisut assingusut taamaattut qanoq iliuuseqarfigineqarumaarnersut, pingaaruteqartorujussuuvoq linjaq taanna aallartinnermut toqqagaq attatiinnarnissaa. Aamma uani unamminerup aallartinnerani maannakkumut sakkortunngillat imminnut assersuigaangamik, saassussigaangamik sakkortoorujussuunngillat. Una rundgang venstre, joo, taamatut taaneqartarpoq. Titarnerup killinganiittoq saamerlermut ileriarlugu taava arsamik tunisittarpoq anillatsillugu. Taamaalinerani qeqqaniittut backilu paarlaattarput. Misileqqippaat. Suu. Taava taamaaliortoqartillugu siunertaasoq sorliuva? Siunertaasarpoq stregip tigugaangamiuk qeqqaniittoq krydserlugu. Taava backit talerperlermiittumut ingerlatinneqartarpoq. Tassani apeqqutaasorujussuusarpoq stregip ingerlaarfia. Siullermik oqaannaq apuuttarpoq talerpiata tungaanut, taava siunertaavoq tassanngaanniit saamimmut aallariapilornissaa qeqqaniittut avissaartinniarlugit. Taamaalinerani backimiittoq qeqqata tungaanut tamannguat ingerlasussaavoq, tassanilu forsvarit stregip nikisinnikuusai arlaatigut pissarsiaqarfiginiassallugit. Tassa aatsaannguaq SAK-mi nummer 9, Inuuteq Silassen Dahl. SAK arfineq-laartippaa. Tassalu unamminermi systemi taannaannaanani arlaqarput systemit. Arlaqarput, apeqqutaasarput aamma Illersuisut qanoq inissisimanersut. Takuarput David Brandt illoqarpallaarluni. SAK arsaq tiguaat. Sukkalaaq. SAK nummer 6. Tassa Marius Fleischer. Aamma taanna inuusuppasippoq. Norsaq HC eqqissilluni. Aallaqqaataaneerpaat David Brandtip ilani ussersorfigivai. Ajornaqaaq. Simon Thorleifsen uani unamminermi isertitaa aappaa. Aappassaa isertitsivoq. Norsaq HC arfineq-pingasoraartillugu. Soorlu una Østjysk ingerlanniarpasikkaat aap, qeqqaniittup fløji krydserlugu. Overgangitalerlugu imatut paasillugu fløji qeqqanut krydsikkami tunniuteriarlugu titarnerit killinganut pulalluni. Jimmy Frederiksen qummukasseriarluni iluatsinngitsoq arsaq utersaartoq. SAK-mi nummer 6, Marius Fleischer, aappassaa isertitsivoq. Taamaalillutillu måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortillugu. SAK arfineq-marloraarpoq. Taanna takusinnaavarput arriillinerani. Brandt. Lars Møller. Målmandip attorpaa. Taamaalilluni SAK-p arsaq tiguaa. Lasse Christiansen arsaq soqanngikkaluarlugu utersaartoq tigoqqeriarlugu. Isualinnaanni SAK isertitsivoq nummer 8, Hans Ole Kleist. Unammisut naligiilerput 8-8. Unammineq oqarsinnaanngilagut arlaat holdip paarigaa, siumut utimullu ingerlaarujoorpoq. Unammineq ammavoq. Arlaata tigorusukkunikku. Immaqa tassuuna Inuujuk amigaataalaarsinnaavoq, arsartup imaluunniit unamminerup sukkavallaamik ingerlaneranik arsamik natermut tutsitsilaarsinnaaneq aallaqqaataaniit aaqqissorlugu saassussineq. David Brandt, tarnut kissanut Siumummut iluatsinngitsoortoq sukkasuumik. Marius Kaiser, toqqassaavillugu, målmandi qulaatilaaginnarlugu. Isertippaa, taamaalineraanilu Norsaq HC-mut team timeout, siuaqqariarlutik maannakkut kinguaramik. Tupinnanngitsumik Tom Ostermann Søholm. Taamatut iliorpoq. Kingullertigut Norsaq HC assersuinertik iluatsinngitsooqattaarpaat, makku arsaq utersaartut tigunngitsuullattaallugit sukkasuumik saassussinissamut immaqa piumavallaalaarlugu. Aamma malunnarami SAK piumassuseqarnerulaarluni maannakkut arsartoq, sassartoq. Immaqa taanna mamiigilaarsimassavaa suli pointeqannginnamik. Aap, pointinnanniarnerat, takuarput. takujuminarpoq taama oqarsinnaagaanni. Suu. Norsaq HC unammineq aallarteqqissavaat qeqqaninngaanniit. Minutsit 22-ngajaat ingerlareerput unammineq immikkoortoq siullermi. Norsaq HC saassussinermini periarfissanik annertuunik pissarsinissartik ajornartilaarpaat. Amerlanertigut silataaninngaanniit isertitseriarneq atorpaat. Kisianni uterfigeqqikkaanni Inuujup pingaaruteqassusaa holdimut tassunga. Maannakkut kukkullattaalerlutik Norsaq HC. Avataani arsartut assigiippallaaraangamik aamma ajoquteqartarami soorlu arsartut assigiinngitsut imatut paasillugu ataqatigiissaarisinnaasut taavalu mand mod mandertartut immikkoortillugit, uani takusinnaasut malillugit David Brandt aammalu Lars Møller. Taakkua silataaneertartuupput, mand mod mandertarlutillu. Amigaatigivaat, qanoq oqaatigissanersoq, periarfissinneqartussiaagamik taakku arsartartut inissaliunneqarlutik. Tassuuna Inuujup amigaataasa aamma malunnarpoq. Unammisut naligeqqilerput tamarmik qunigiluaraarlutik. SAK eqqissilluni periarfissarsiussaaq. Finn Lynge Frederiksen, Inuuteq Silassen Dahl, qummut pisseriarluni, målit qulaatingaatsiartoorpai. Taamaaginnarani sukkasuumik saassusseruttorlutik arsaarneqarput SAK-minngaanniit. Rundgang venstre. Misilinnialerpaat qeqqaniittup streg krydsissavaa, taava bakkimut talerperlermut. Taava tassanngaanniit qanoq pisoqarnersoq. Ja. Namminneq naatsorsortalissavaat. Taanna streg højre bakkimooriarlugu qeqqaniittut marluk akornannut inissiinnarnera. Bakki qeqqatigoorluni aggertumut periarfissanik annerusumik tunisinngilaq. Rundgang aallartinneratulli forsvar inissisimaannarput. Soorlu ila Lars Møller aallartinniamisaalersoq. Norsaq HC quleraartikkamiuk pingajussaa isertitsinerani. SAK periarfissarsiussaaq avataaniipput Lasse Christiansen. Talerpiata tungaani nummer 5. Tassaavoq Nuka Otto Thomsen. Tuatsingajaavippaat. Lars Møller soorluuna malinnittoq tavialaariarlugu, isigilaariarlugu. Qimakka qaangereerlugu. Holdeqataa sanilliaffigivaat Nuka Otto. Larsi attussanngikkaa. Taamaakkaluartoq attoriangajavippoq. Suu, aana. Periarfissaq kingulleq atorlugu talini utersaartippai. Taamaattut ulorianartorujussuupput. Suu. Arsartut sukkasuumik arpatsillutik sakkortuumik attugassaanngillat uppisinniarlugit imaluunniit balanceerutsinniarlugit. Taamaakkami mianersuussassaarujussuuvoq taanna. Tassa taanna aappaluttumik kinguneqartarpoq. Taamaassorujuuppara tunuaninngaanniit sakatsinerit. Suu. Uanga. Mali. SAK suli periarfissarsiorpoq. Marius Fleischer, asuaninngaanniit, ala. Måli nappassuat eqqoriarlugu. Ingerlaqqiinnartoq Norsaq HC Lars Møller. Ajunngilluinnartumik assersorneqarpoq. SAK-miut saassussinerminni ataasiakkaarpallaartuuleqqagamik. Tassani immaqa maluginiagassaavoq Finn Lynge Frederiksen aallartikkamik aqutsisuat. Massakkut qasuersaartinneqarmat. Norsaq HC. David Brandt qeqqani aqutsisoralugu ingerlaterujoorpaat. Aqqalu Sandgreen. Ole Jakobsen. David Brandt, Aqqalu Sandgreen, salleqittaariarluni David Brandt isuanut Lars Møllerimut, iluatsinngitsoorpaat. Sukkasuumik saassussariaqarpoq SAK. Taamaaliorpoq. En, to. Isuanut Marius Fleischer, iluatsinngitsoorlugu. En, to. Norsaq HC-mi målmandiat nummer 25. Malik Inuk Josvassen. Qassaalluni assigivoq. Tassa muminnissamut minutsit marluinnanngulerput. David Brandt, iluatsingajakkaa, eqqissiivilluni SAK målimiittuata Paul Anders Kvania. Taliminik asserpaa. Takunngitsoorpara Gert Johansen qanoq ilinersoq kisianni mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassalu minutsit marluinnanngortullu SAK team timeout noqqaavoq. Tassa team timeouterneranni SAK tusarnaalaarlugu paasinarpoq. Sungiusaasuata qinnuigivai sukkanerusumik saassussinermi ingerlallutik arsamik. Taavalu aamma isertitassat isinngitsoortut isertittariaqarlugit aamma ilumoorami 30 minutsit iluani måli qulingiluat amerliusassaanngillat. Nick Andreasen periarfissarsiortoq. Guutap ajunngivissumik assersorpaa. Tujuuluatigut tigummigamiuk. Aamma Guutap nassuerutigivaa akueriinnarlugu. Periarfissat saassussinermi annertuut takussaanngillat. Uani amerlanerussuteqarnermi nikoortumik iluatsitai eqqaassanngikkaanni. Suu. SAK quleqartillugu. Maannakkulli Norsaq HC periarfissarsiussaaq arsartuminnik ikinnerullutik. Titarnerup kisimiittoqanngilaq Norsaq HC-mi. Tamarmik avataaniipput. Taamaakkaluartoq overgangit ingerlanneqarput. Taamaalinerani aamma aporaasoqarluni. Arsaq titarnerit killinganinngaanniit aallartinneqartussaammat. Taamaattumik minutsini marlunni anisitaanermik kinguneqanngilaq. Simon Thorleifsen qanippallaarluni asseeriaanera. Aappi. Arsaq aallartiffissamini aallartinneqanngimmat. Lasse Christiansen, unammisut naligiissilerlugit isertitsivoq. Tamarmik aqqanileqaqqapput tassalu uani unamminermi immikkoortoq siulleq naammassilluni. Marlunnik amerlanerunertik uani saassussinerit kingulliit marlunnik. Unikkallarnermik piumasaqareernerat kingorna iluatsilluarpaat. Taamaasilluni målit marlunnik kinguaqqanertik naligiilersillugit. Unammineq pissanganartumik ingerlanneqarpoq. Tassani Norsaq HC bronzenianniunnissamut qulakkeereeramikku taamaakkaluartoq. SAK aamma suli pointeqaraatik maannamut unammisaqattaareerlutik pointinninnissaminnut periarfissaq tigummiinnassagaat ilimanarpoq. Pissanganassaarlu qanoq isummasioqatigiissanersut uani qasuersaarneranni. Minutsit qulit tullinnguuttut maanngaanniit pausilaassaagut, uteqqikkumaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.